I nyiŋ Papo, me Wod, me Tipo Acil. Amen. Owotena i kom Kricito, ajolowu me lwodo keda Evanjiliwa me ceŋ Obaŋa me 32 i akina mwaka A. Evanjiliwa me nino atinni-ni oya i Evanjili a Mateo, dullere 25, cakere tyeŋe 1 wot kede i 13. Carokop anyira 10. Yecu Kricito doŋ oporo carokop man kede ker me polo, onyo oporo ker me polo kede anyira 10 ame oyikere gini me jolo anyom, kit ame nwoŋo timere kede i akina Oyuda. Abic onwoŋo obedo anyira amiŋ, abic obedo oryeko. Nyiŋ ame ocakkigi obedo pi ŋo onyo pi kit ame gin oyero gini kede me jolo anyom. Oryeko owoto me jolo anyom kede moo i abino, pien gin oŋeo ni i cawa moro gin ibino mito moo ca. Pollere i dyewor, pien cawa ame anyom bino iye, ŋat ame ŋeo onwoŋo pe tye. Omio i cawa ame anyom otuno, onwoŋo gin pwod tye akure. Owotegi okene ca abic ca, a daŋ okobbiwa ni onwoŋo obedo anyira calo jo okene ca, obedo gini jo amiŋ, pe ni nwoŋo gin nenogi nwoŋo pe porre, ento obedo pi kit ame gin oyero me jolo kede anyom. Gin owoto me jolo anyom ame pe oyikere gini. Owoto gini kede tara ame daŋ tye alyel, kit ame owotegi ca owoto kede, ento gin pe owoto gini kede moo ame nwoŋo myero gin med i taragi ca. Timere tutwal i kit ame wan okwo kede, jo jolo kwena me Evanjili kede gupu, kede yomcuny, jo te loko kwogi. Ento momot, moowa tumo oko i yo. Ka doŋ yin ipe kede moo me ameda, gupu tumo oko. Otoka pe woto, pe nyiko. Man obedo kit ame gin ame omio onyira okene ca abic ca, jo olwoŋogi ni anyira amiŋ, pien gin owoto ame pe oyikere pi ŋo ame tye abino. Omio gin owoto, obedo dwoŋo doggola ni, "Rwot, yabbiwa ot." Oŋeo gini daŋ aber ni pe obino yabbigi, ento otamo ni etem gini. Yecu Kricito omio carokop man, omegina kede amegina, bot owiny koppere me kwenyorogi ni gin obedo jo ame tye kede gum, pien ker me polo nyo kwena me Evanjili ocako tuno botgi namba acel, acalo Oyuda. Ento i gum arac, gin pe oye kwena man. Gin okwero yikere gini, omio bino anyom nyo Yecu Kricito i kingi okatogi oko. Okwena man doŋ, nyo kwena man daŋ dok twero gonyere i yore apat, pe me lok a bot Oyuda keken, ento daŋ miowa kwena moro, kobbiwa ni tye jami okene ame wan pe otwero nwoŋo i agikki. Jo apol tye ame jeŋere i kom apor, akwo ame oloko kwo mere i agikki i kor yataria. An amito kobo ni gum papat, gum pe rom. Amiyo acalo apor ni, ka jo tye ayenyo injinia, jo amoyo injinia ame jo amito miyo tic. Eka i kin jo apol ame obino me yenyo tic kan, i kannoro a jo amiyo tic iye ca, tye ŋattoro ame daŋ otimo gedo i rwom ma piny, en otimo certificate. Ento te nwoŋo ŋattoro tye ame nyo tye kede degree, nyo daŋ i master's degree, nyo daŋ dok otimo i rwom moro amalo akato kanno. An i tamma, pe aŋeo ka nwoŋo atwero bedo kede cuny atek ni ka an atye i certificate, jo twero yera, eka ote weko ŋat okene ca. Ka onwoŋo jo ame tye ayero jo me tic ca obedo jo ame cuŋ i ateni. Wan pol kare okobo ni dano ca, loca, obalo kwo mere kom okwo alala, eka i agikki, Yecu Kricito pwod okobbe ni, "Yin ibino nywako ker me polo karacel keda." Doŋ gum a dano ca itamo ni obedo mega, obedo megi daŋ. Ka jo tye 100,000 ame nwoŋo myero dano acel keken nwoŋ kodi gum a dano ca, itam ni an nwoŋo atwero jalo kwona oko ducu ni an doŋ akuro akura i agikki, eka ate nwoŋo kodi gum a dano-ni? Atamo ni nwoŋo itye kede cuny atek tutwal ka itamo ni ikwo kwoni i yore nono. Me aryo, omegina kede amegina, kwan-ni daŋ obedo akwenya kin botwa ni, tye jami ame wan pe otwero kwayo i bot jo okene. Anyira amiŋ abic ca otemo me kwayo moo i bot owotegi, ento pien gin opoyo let ni pire tek, onwoŋo gin pe kede moo. Jami acalo wat karacel kede Obaŋa, wat kede jo tura, kwo aber, wan pe otwero kwayo. Kit aber, wan pe otwero kwayo. Myero wan oger watwa kede Obaŋa. Myero wan oyik kitewa me bedo aber, pien man obedo jami ame wan pe otwero kwayo. An pe atwero kwayo kite a dakona nyo kite aber otinona me wot ŋolo wi Rwot, me wot jolo Rwot ame abino i kare ame en bino bino. I kare okene, omegina kede amegina, wan owoto kakagi mogo. I kare okene yin iwoto me wot yenyo tic. I kare okene daŋ iwoto pi lit kom. I kare okene iwoto pi tyen kop okene. Eka jo te kobbi ni, "A, itye doŋ let, ominna." Winyo kodi kop olit tutwal. Ka itye kede dano ame kome lit, ame tye i dakatal, eka dakatal te kobbi ni, "Tye doŋ let," man obedo kop ame winyo lit tutwal, omegina kede amegina. Kare doŋ itamo ni twero bedo alit arom kwene ka Rwot bino kobbiwa i agikki ni, "Itye doŋ let"? Man obedo ginnoro ame myero ogud kwowa i yore amalo tutwal, me konyowa me yiko kwowa, me lokere, me wek bino a Yecu Kricito pe tuwa atuwa. Okwa wunu doŋ, omegina kede amegina, me wek Yecu Kricito konywa kede tipo acil, wek wan okwo acalo onyira aryek ca, ame obedo kede taragi ame alyel, ame daŋ owoto gini kede moo i abino, wek cawa moro keken ame Rwot otuno iye, wek en nwoŋwa ame oyikere. Opoyo ni kare ame Rwot omiowa obedo tinni-ni. Oti, okwo wunu i lobo kan calo diki pe tye. Okwo wunu acalo Rwot omiowa tin keken me yiko kitewa, me tiyo aber, me wek i bino mere en nwoŋwa oyikere. Opwo wunu Yecu Kricito. I nyiŋ Papo, me a Wod, me a Tipo Acil. Amen.